Mandali tatu ajika. Souvenir ka yu to achala nende. Kuituka tutuba manyanzemu. Kuituka tutuba manyaka bujingoto. Chilongwe kuyimwenzi. Nanyi mko wabalo kwenzi pa mwaba weba. Kuitu na tushala kubundu. Jakalenga jetu mwewa. Eza bena lukuna bafishi po bundu fachi. Fachi, londa ku video wanyi. Mema chela ni maka andishi posibility wa kufika mabuji. Fachi beta we kuyimulongo lola. Nanyi mko wabalo kutuibakila. Occasion wandegelu nyeyewe. Mwana mwena kasai tapala. Ngutu shajila 50 chana. Kasai nakashajai nakashala nujigwemu. Ubien katwena bamanyi. Fachi vuluka. Aveni waka sai jumubianza bieba. Kasaye na mushala chipendo. Mbatu penda mwaba yonsu. Tukula koko binsonji kumesu kwa paluishi. Fachi longolo la kwetu. Jitu kujela bunzembo ni mai kwetu. Tetu bonsu na tualukila kukasai. Bantu nabi mana mumishila yonsu ya katanga ya ukweni kwe. Kanu wakumona naisha muntu mwela tu. Natu banga chalukila kwetu kumuntu. Chilombu. Fachi beton. Aveni waka saju mbianza bieba. Chiseke juetu. Weku yumwezi. Nanyi mko wabwalo kwenza pa mama weba.